kenkwana awan ti daduma. Amok adut sa lutsod kaunek ti panunot mo. Resulta ti dismayan talna di mabirukan. Kaputi na palabas nga di mo malipatan. Ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksip pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksip pa'y kenkwana awan ti daduma. Amok nga dati bantay kasla din makalayan. Amok nasib nga tangatang mo kasla nga di agini. No bilang man madimam mo ti sao ti Dios puno. Ket nulok tam tapusong ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat. Malaksid pa'y kenkwana awan ti daduma. Adat mana ngajak kamu
dito'y puso. Ti Diyos pudno unay. Ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso. Ti ayat na dakkel unay. Ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso. Ti Diyos pudno marikrik na dito'y puso. Kakabsat ko nga Kristiyano, agpatpatuloy kayo, papigsan niyo't pamatiyo, taumayan ni Jesu Kristo. Dagitirig-rigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay pag-imbaganti umili, tapno adudan tu ti mapili. Dagitirig-rigat yu, ket anu-anusan yu, ay gagangay nangami. Ay
Idayaw ti Diyos, ti panagkankanta, amin nga instrumento, ket patugtugen, kay kaiman ipalakpak mo ngeten. Lawaya kanu kayat mo nga agsala, dayta imam ingatong kanyana, iwagayway mo ta imam iti Diyos mo, amin tayo agdayaw ken Kristo. Agkanta ti baro nga kanta, idayaw ti Diyos, ti panagkankanta, amin nga instrumento, ket patugtugen, dayta imam ipalakpak mo ngeten. Agkanta ti baro nga kanta, idayaw ti Diyos, ti panagkankanta, amin nga instrumento, ket patugtugen, dayta imam ipalakpak mo adu nga taw tawengan ti naglabas, ken ti sao ti Diyos ipay nagkupas. Isu idi ita ken ti agnanayo, ti karina ket agtaginayo. Ti Biblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana, nagasat dagiti dumeg ken kuana, taadan tutigon kunaenda. Uray ti lubong ket mapukaw da, ken ti san amama ti agpukaw da. Ti tao ket nalakang agbalbali, ken ti Dios di pulos agbalbali. Ti Biblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana, nagasat dagiti dumeg ken kuana, taadan tutigon kunaenda. Di kakadi agdua-dua kabsa, kadagiti kalkari ti Diyos ken ka. Iteta amin ama sapsapul mo, noon unaen mabiro ken ni Yesu Kristo. Ti Biblia isut ibagbagana, ket awan nagbalbaliwana, nagasat dagiti dumeg ken kuana, taadan tutigon kunaenda. Datayo nga makunangan anak na, sa pulentay ti Diyos nga ingingana. Kaiti
ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtungpalan, agtuloy ka, ken Jesu-Kristo, dati gungunam, agururay ken ka. Di ka maupay no dagiti gagayem mo, upayen ken bayan da ka. Ngem ti Dios kunana di kan tubayan, ay wanang kainggana panupalan. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtungpalan, agtuloy ka, ken Jesu-Kristo, dati gungunam, agururay ken ka. Ragsak ken ket di pa nagserbi, ketong palenti bilin ni Kristo, taas si degen ti ay na, nga mga lakadagiti iglesia na. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtungpalan, agtuloy ka, ken Jesu-Kristo, dati gungunam, agururay ken ka. Di ka maupay, di ka agsano, amok na ragsak, di pagtungpalan, agtuloy ka, ken Jesu-Kristo, dati gungunam, agururay ken ka. Ikapay na umagayem, ita ka malinga aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunot kan sakbay nga birukam tipod no, nga pakaragstaka, kunam nga sikaket Kristiyano, ngem tibiyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano, nalakalang day tagayen, ipakong babam day tabagim, Nesus ti asid gam, tsikayat mo ket maalam, tetabiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan sakbay nga maladaw ka, madangkan tapod no nga dalan, pasulam, mabirukam tipod no, nga pakaragsakan. May sanga aldaw ket sumangka,
agis eskwela nagaduti kuwarta tinteda tatangken inang emjak amut pangigas tua inusar ku ti barbar kada ininom ken salsala tinggana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta nagikatak ti eskwela adut nagtuturunga ijayak nga naisagmak nangalaak ti problema unak nu awan namnamak nga masulbar ti problema kem ti Dios nagsangita kararagput ng egana nagserbiak iti apo pinakawan at pasuko pinalbaliwan at yagpo ket permiti ragsaku intuloy ko ti eskwela dananang kentatang nakaragragsa agyamyaman dati apo ingganat naturpus ko gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasak kitda kayut balbalakada gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segunti na padasak kitda kayut balbalakada kayaten nga agsubli ti dati tirwangan na isira kun pay idi irugi kun makipagna ken ni Kristo tumaray nga makilumbat pagka Kristiyano pabilgen nga kankanayo tumardarang kasla apoy kakanayo agayos ka kanyak nga kasla dano tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kalkalabane ngemawan pulos iti pagdanagap kaputa adani Jesus isut kadwa nga isula
agrigriga. Ket amin nga kasipngetan masilawan.